Para nuestro skill vamos a hacer 3 rounds. Comenzamos con Clandestine Roll, bien extendidas las piernas, hacemos 5 repeticiones. Después nos vamos con Cossack Squats, hacemos 10 repeticiones. Y por último hacemos Feet Together Squats, hacemos 10 repeticiones. Después tenemos un EMOM de 6 minutos, cada minuto vamos a hacer de 6 a 10 repeticiones. Si nos salen los Pistol Squat, hacemos Pistol Squats. Si no nos salen los Pistol Squats, hacemos Air Squat Pistol. Y con eso terminamos.